Ulutaga saka ena macawa oqo, eda kila vinaka saka tiko ena macawa ni veivakarautaki oqo. Bera ni da tadu yani na siga ni sucu. Na sucu nei Jisu sa kauta mai na inuinui vou ki na veitabagauna kece ga. Na sucu nei Jisu sa kauta mai na inuinui vou ki na veitabagauna kece ga. Lesoni nikua me vaka eda sa rogoca oti, koto vata kaya na kena ulutaga vakarautaki, eda sa kalougata ena vuku ni sucu i Jisu. Eda sa kalougata ena vuku ni sucu i Jisu. Eda dau gadreva meda dau vakalougatataki. Ka sega ni dua ena sega ni gadreva me na rawata na Kalou ga, sega ni gadreva me rawata na Kalou ca. Eda na vinakata kece meda na vakalougatataki mai vua na Kalou. Eda dau namaka na veivakalougatataki, nodra vuli na luveda, ena noda vanua ni cakacaka, noda veikorokoro, noda vuvale. Eda sa dau namaka me na yaco mai na veivakalougatataki ni Kalou ki vei keda. Sa dau vakayagataki vakalevu na vosa oqo, veivakalougatataki, ena veivanua eso. E qaravi na tubetube. Koto kina na vosa oqo na veivakalougatataki. Dou kalougata saka tiko. Kalougata saka tiko nei iratou na wekamudou. Veivatokana. Basika tiko ni vosa oqo na veivakalougatataki. Dau vakayagataki vakalevu tale ga na gauna ni vosa vakavanua. Ke dua na lotu ni vanua ena vakayacori, ena vosa, ena cavuti tale ga kina na vosa oqo. E dua na vosa e veilatitaki vakalevu, ka da kila tiko ni so era nanuma ni kalougata, ni da cavuta eda sa vakalou tiko ki na gata. Ka da sega ni kila na yavu dina a yavutaki mai kina na vosa oqo na kalougata se na veivakalougatataki. E levu sega ni dau yaco mai na veivakalougatataki vei keda. Eda qai dau vakataroga lesu tale na nona lewa na Kalou. So da dau vakataroga lesu tale nona lewa na Kalou ena vuku ni sega ni dau yaco mai na veika da dau kerea, ka da dau vinakata me na yaco ki vei keda. E au na yakavi nikua, au kauta tiko ga mai na ulutaga, au na vinakata mo golea tani ga na vakasama e levu e koto na ulutaga nikua. E rawata vata sara mada o Meri me cavuti vua na vosa oqo na kalougata. Na tikina e 28. Kaya na agilosi vei Meri, mo reki mada, o iko sa lomani vakalevu. Sa tiko vata kei iko na Turaga. O sa kalougata vakalevu o iko mai vei ira kece ga na yalewa. Ya na ivakadewa vou. Vakadewa makawa, vaka sa tiko ga na kena rorogo. Sa loloma, ko iko na daulomani. Sa tiko vei iko na Turaga, ko sa kalougata vakalevu vei ira na yalewa tani. Au vakataroga tiko na siga nikua na vakasama oqo, e rawata vakacava o Meri na veivakalougatataki oqo, me siro sara ga mai na lomalagi, me qai mai solia vua, ko sa kalougata vakalevu mai vei ira na yalewa kece ga. Meri, kena ibalebale, daulomani, se beloved. E vosa vakaIperiu na Miriam. Ni cavuti na vosa na Miriam, e dua e beloved, ka dua tale ni vakatauvatani kei na Miri, na Miriama na ganei Mosese. E kena ibalebale tale ga, e kena ibalebale na rebellion. Kena ibalebale e dau veicoqa. Ia eda sa na taura na vakasama ni beloved, koya e liu mai. E volai tale ga na nodra iVola Tabu na Musulomani, na Korani, na bula nei Meri, ka vakatokai kina o Mariam. E volai kina e dua sara ga ni wase ni vola e koto kina na ivola baleti Meri, na tinana na parofita, se koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena ibalebale e sega ni cavuti wale ga ki vei keda na lotu vaKarisito, sa cavuti tale ga raraba ena lotu Musulomani, Islam, ka vaka kina ena lotu vaKarisito. Noqu taro tiko ena siga nikua, au vakarautaka tiko na lesoni nikua, kau nanuma me noda ivaqa ena siga nikua, meda na rawa ni rawata vakacava na kalougata ena draki eda lako curuma tiko edaidai. A draki ni kana, a draki ni gunu, kana ga, bula levu, moce. Gunu ga, sivia, moce. Kena draki kece oqo, kana, gunu, moce. Ia, eda na rawa ni rawata vakacava na kalougata me vaka e sotava na bula o Meri? Matai, o Meri e curuma mai na kawa vakalougatataki. O Meri e curu mai ena kawa vakalougatataki. Ena Luke wase 3, 23, 28, sa qai vakamacalataki kina na bula nei Meri me tekivu sara ga mai, me tekivu sara ga mai vei Atama lako sobu mai. Eparama lako sobu mai. Eparama, Aisake, Jekope, kauta mai me yacova sara ga mai na bula nei Meri. Kena ibalebale, o Meri e tiki ni dua na kawa vakalougatataki. Qai kuria, e rau sa qai mai musuki o Meri ki vua na bula nei Josefa. O Josefa tale ga na kawa mai vei Eparama. Josefa e kawa tale ga mai vei Eparama. Sa rauta me na kalougata na marama oqo. Baleta kawa yalataki, e kawa tale ga sa vakalougatataka oti na Kalou. Nona sucu na Turaga sa sega ni vaka na kena ivalavala. Na nodrau sa vakawati e dua, rau sa tiko vata, sa basika na isolisoli. Ia nona sucu na Turaga, sa bera ni rau vakamau, sa takoso na Yalo Tabu ki vei Meri. Kena ibalebale, na takoso ni Yalo Tabu i Meri, ena kunekunetaka o Meri e dua na gone ena sega ni valavala ca. A luve ni tagane ni basika ena vuravura oqo, ena basika kina na ivalavala ca. Eda kila vinaka na vanua a tekivu mai, taki mai kina na ivalavala ca ena were. Eda na rawa tale ga ni na curuma na kawa, na kawa yalataki oqo, na kawa digitaki, kevaka eda ciqomi Jisu Karisito me noda Turaga, noda iVakabula, eda sa na lewe ni kawa yalataki me vaka e tiko kina o Meri. Kevaka sega, sa na dredre sara vei keda. Au vunau toka mai Tamavua-i-Wai na Siga Tabu. Au kacivi ira na, o ira era sa vakabulai. Laveliga mada, koya sa ciqomi Jisu me nona Turaga, nona iVakabula. E lelevu sara ga vei ira, via 92 na pasede, era dabe tiko ni siga ya, era sa ciqoma oti na Gone Turaga Jisu Karisito me nodra Turaga, nodra iVakabula. Ia vei keda da dabe nikua, kevaka da sa ciqoma na Gone Turaga Jisu Karisito, eda sa na wili tale ga ki na kawa yalataki, na kawa digitaki, me vaka e curuma mai na marama oqo o Meri. E inaki na gauna sa basika yani kina na agilosi vei Meri, sa vula ono tiko o Meri. Sa vula ono tiko o Ilisapeci. Basika yani, tukuni sa veimusuki oti, sa rau sa veimusumusuki oti o Meri vata kei Josefa. Me donumaka na lako ki Peceliema, sa kunekunetaki tiko kina na gone oqo. Kena ibalebale, Peceliema me lai ia kina na vola iKawa-Bula vei ira na Isireli. Sa lako tale tu ga kina o ratou na veitamani oqo. Sa lako o Josefa, lako tale ga kina o Jisu, me na qai lai sucu i Peceliema, me na volai tale ga ena kawa vakaIsireli, ena kawa digitaki. Kena ikatolu, kena ikarua ni vakasama. O Meri e gone yalewa savasava. Sega ni se kila dua na tagane o koya. Sega ni tiko vata kei na dua. Se maroroya tu ga na savasava ni Kalou ena nona bula. Sa qai vakayagataki koya na Kalou me tinana na iVakabula kei vuravura. E gadrevi na bula oqo na bula savasava. Kevaka eda na vinakata na veivakalougatataki ni Kalou me yaco mai vei keda, meda na vakasavasavataki keda. Transparent, perfection, cleanliness, sanctification. Meda na vakasavasavataki keda o keda na tamata vakabauta. Ena sega ni rawa ni da rawata na veivakalougatataki kevaka se tiko vei keda na dukadukali eso. A ivalavala ni yagoda, a ivalavala ni yaloda, noda vakasama kei na lomada me na savasava. Savasava taucoko me na rawa ni da na qai rawata kina na veivakalougatataki ni Turaga ki vei keda. Noqu taro tiko mai cake, a cava mada e rawata kina o Meri na veivakalougatataki me vaka ni sa mai basika ki vua na agilosi ka tukuna vua, o sa kalougata mai vei ira na yalewa kece ga. Na bula savasava e bula vakalou. Eda kila vinaka na iVola Tabu. Ena ivunau mai na ulunivanua ni veiolive, sa kalougata ko ira sa yalo savasava, ni ra na raica na Kalou. Ni sa tiko na Kalou ena noda bula, ni da sa raica na Kalou, sa na basika vata na kena veivakalougatataki vei keda. Bula savasava eda na ucuya kina na Kalou. Dou qai yalo savasava, niu sa yalo savasava ko i au. Ko na nona vosa na Turaga. Vakasama ni savasava ena draki ni bula oqo. Vakasamataka tiko na veika sa yaco oti, veika sa yaco tiko edaidai. Levu tiko ga na dukadukali ena so na lewa e basika. Ena sega ni rawa ni na kalougata rawa na lewa, the decision that we make. Ena sega ni rawa vakadua ni na savasava kevaka e tiko eso na duka ena noda bula. Na ikava saka ni, ikatolu saka ni noda vakasama edaidai, o Meri e yalewa ni Nasareci. Meri e yalewa ni Nasareci. Rogoca tiko na ivunau ena siga nanoa, Sepuloni kei Nafitalai. E rua na matanitu e rau tiko ena vualiku kei Isireli. Rau na matanitu oqo, na gauna rau sa lesi kina me rau tawana na vanua oqo, o Sepuloni kei Nafitalai, rau qai sega ni vakawabokotaki ira na kawatamata era tiko i kea. Sa rauta me kaya na iVola Tabu, na vanua e butobuto o Sepuloni kei Nafitalai. Ia ni basika na Turaga i Sepuloni kei Nafitalai, sa tekivu me vakararamataki mai na vanua taucoko koya. Sa kamusu na ivua kece ga me vaka na gauna i Mitiani. E kaya na iVola Tabu. Gone yalewa i Nasareci. Nasareci e tiko ena vualiku kei Isireli. Isireli, o Nasareci e dau rai becitaki tu ga. Dau rai becitaki tu ga Nasareci. Kevaka e dua e dau tukuni, o koya kai Nasareci, se o koya kai Kalili, e sega soti ni dau marautaka, e sega soti ni dau qoroi. Sega soti ni dau qoroi. Ia, na sucu ni Turaga ki vua e dua na marama ni Nasareci, sa vakaitovotaki koya ena itovo me ra na dau laurai o ira na dravudravua, o ira na malumalumu, kei ira era beci. Sa kalougata ni sega ni sucu ena dua na valenitui. Ke a sucu ena valenitui, sa sega ni nanumi ira oqo. Ia sa mai sucu ena, ni susu ena vanua o Nasareci, me na rawa ni na vakaitovotaki kina nodra nanumi tale ga na dravudravua. Na iVola Tabu e kaya ena Luke wase 4, tikina e 18, ena iVakadewa Vou: Sa tu vei au na Yalo ni Turaga, ni sa lumuti au ko koya me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira sa dravudravua. Sa talai au me vunautaka na veisereki vei ira sa vesuki, rai tale vei ira na mataboko, me ra lako ena galala o ira sa dau raici sobu, meu kacivaka ni sa yaco mai oqo na gauna me vakabulai kina na nona tamata na Turaga. Mai sucu Meri na marama ni Nasareci, vakasucuma e dua na gone, o koya me na qai nanumi ira na vakaloloma. Vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua, sereki vei ira na bobula, rai tale vei ira na mataboko, vagalalataki ira na mavoa, vunautaka na yabaki vinaka o Jiova. Kalougata ena qai yaco ni da sa tekivu me da kalawa yani ka da nanumi ira na dravudravua kei ira era vakaleqai. Ikava ni vakasama edaidai, o Meri e vakayacora ga na ka e dodonu ki vua na Turaga. E sega tale ni qai buto o Meri. Sa tu sega, au bese, sega. Qo na ka e cavuta o Meri ena tikina e 38: O i au na vada ni Turaga. Me yaco mada ga vei au na veika oqori me vaka na nomuni vosa. O i au na vada ni Turaga. Keda kece qo eda sa soli bula, eda sa nona na Turaga. Eda sa nona bobula na Turaga. Eda marama se eda turaga, eda sa nona bobula na Turaga. Kena ibalebale, o keda meda na vakayacora na veika e vinakata na Turaga meda na vakayacora. Bolebole ki vei keda edaidai. Meri, kaya o koya, o i au na vada ni Turaga. Me yaco ga vei au me vaka na nomuni vosa. Dau dua tiko na ivunau dau vunautaka tiko. Au dau vunautaka tiko vakalevu. Following Jesus' footsteps. Kevaka dau yaco mai eso na bolebole nomu bula, vakasamataka, what will Jesus do? A cava ena cakava o Jisu kevaka sa basika eso na dredre ni bula? Ko ni tarogi iko mada, a cava beka meu na cakava na leqa oqo? O iko taroga, na cava ena rawa ni cakava o Jisu ena leqa oqo? Leqa vakailavo, leqa ni vuvale, leqa ni cakacaka, leqa vakavuli. Taroga, a cava ena cakava kina o Jisu? Vakamurimuria na ka ena cakava na Turaga ena nomu bula. Tarogi keda tiko na lesoni oqo ena siga edaidai. Ka beka na via tukuna o Meri, au sa bole oti me nona tamata na Turaga. Kena ibalebale na ka ga e vinakata o koya meu na cakava e nona, ki vei koya, au sa na vakayacora, niu sa solia oti na noqu bula ki vua. Eda na kalougata kina ni na vakayacori tiko na loma ni Kalou ena noda bula. Kakua ni yaco na lomamu. Sa levu vei keda na gauna oqo, Sa vakayacolomana tiko ena lotu, ena vanua, ena vuvale, ena matanitu. Kakua ni yaco na lomamu. A loma ni Kalou me na yaco. What will Jesus do? A cava ena cakava na Turaga ke sa yaco mai na ka oqo? Da raica na Turaga, sa levu ga nona curu ki valenilotu, sa levu ga nona masu, levu nona dau vakararavi ki vua na Kalou. Rogoca tiko na vosa ni Kalou. Au sa via tinia vei keda na vakasama edaidai. A itukutuku. Ulutaga nikua, eda na kalougata ena sucu nei Jisu. Sa kalougata o Meri ena sucu nei Jisu. Eda na kalougata vakakina kevaka eda na vakayacora na veika oqo. O iko mo sa soli bula ki vua na Turaga. Vakasavasavataki iko mo cakava na ka e vinakata na Turaga ina nomu bula, me na rawa ni na basika kina na veivakalougatataki ni Turaga ena nomu bula, nomu vuvale kei na vanua o sa kacivi kina. Kemuni na neimami Turaga, vinaka vakalevu nomuni vosa ko ni sa vosa kina ki vei keimami edaidai. Ni sa vakavulici keimami sara vakavinaka. Sa vakanuinui ni ra na lesu edaidai na nomuni tamata, era na lesu ena nomuni kaukauwa, ena nomuni loloma, ka ra na dau muria voli ga na veika ko ni vinakata ki na nodra bula me ra vakayacora ena vuvale, ena matanitu, ena vanua ko ni sa kacivi keimami kina. Oqori na masu sa caba ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, yacamuni neimami iVakabula.